Chairperson wa board na manager wa Igabo basiimire ba memba ahabw'okwehangaanira omu kigwererezi ky'okugwa kw'ebeeyi y'amajaani kandi babashabire okuguma hamwe ahabw'entunguka ya sacco yaabo hamwe n'emirimo ei barikukora. Abantu 110 tukaza omu mutwaro gumwe na rukumi ti kintu ky'okuzaanisa ahakuba abantu bamara emyaka ikumi tibakozire ki? Tibakikiza abo abantu. So nikimanyisa ngu mukunzire sacco yaanyu, buri omwe yaakora omurimo gwe yayeta mutaahi we. Nitubaasa kuba orikukyendeera, the first response n'okugira ngu eminenere yaawe nayo okyendeezeho. Eminenere ei obaire noranka nayo ogire ki? Paasenti 99 n'abahingi baigara Growers Tea Factory. Imwe aba DFC naabahurira ku muraaze kwimuka nitwenda esente, aba Hapsi nitwenda esente, Mukama abe naimwe. Ba memba bahabwirwe okugira ebindi ebi baahinga ngu ahabw'okuba ebeeyi y'amajaani egwire kandi ekiineyo obwire kuza kugaruka aha mutindo. Ekindi kya kabiri, ku rwabaire rutakahweire kutereera gye, hazaho Israel naki? Na Palestine Hamas. Abakumanya geography twine ka Red Sea. Egyo canal was taking more than 25 to 40 percent of routes to to Europe. Hati Hamas ku bagitiire nayo yasharamu kutwera ki? Ebikuraba aha maizi. N'emeeri ezo nazo zagira zita? So ku bariya bombi batakatereire otakagira ngu amajani gawe nigaza kugira gata? Banywani baitu ba Abi Finance nk'oku mwaguba muri barungi tubashabe ahakuba nimureeba ekizibu kyaitu turikutandika saako egi tukagitandikira aha maani g'okuhinga amajaani. Mbwenu eshaaha ehikire amajaani gatwehindukana. Kwonka okutwehindukana hariho obuntu bukye twatunga sapooti itwe nitugyenda omu maisho. Habaireho okuha ebirabo ahari ba memba abeesigwa kandi ebi bibaire birimu emifarasi, embuzi hamwe n'ebindi. Mugumizemu hati pure mwahika Kajara, mwahika Bunyaruguru, mweyongyere mukwate na Uganda yoona. Mwebare kukora ekintu ekyo, mugumizemu n'okukora kurungi. Mbwenu nimbamanyisa kandi mbahamiza, banka egi eriho kandi teririgaho. Nituhurira twine okushemererwa, reeba tugizire ekizibu ky'amajaani, amajaani gaagwa munonga ebeeyi. Kwonka oku twabanjurira mwareeba kandi titugwire nk'amajaani. Kandi twabagambira ebi turiyo nituza kukora, kuza omu myanya y'aheeru, kuza omu myanya etaine majaani, kwonka n'omuhingi waitu w'amajaani twaba twine ekitongore kya ABI Finance kyaturaganisa kutuheereza sente tukayamba abahingi aba abainamiriirwe. Igabu Sacco ekatandika 2018. Gashakwa Ben Muhoozi.